Chulai hung kikhom jouse chule online a ana ve jouse ho, amasapen in salam kahin pen. Tuni khoa hi Pu Sesei Zou, former ADC chairman in la ana sem, Chavangphai lapi chule COVID-19 la hi release kibol ding ahin. Mipi tampi tah akikou nom nan hijongle, tulai ihet ma bang uvin COVID-19 pandemic jeh a hi online a release dingin kahung kihou le tauvin. Tuni khoa hi Pi Chinneivah te in a Moreh a online release kabol diu. Music video hi Chavangphai lapi ahin sem a Pu Sesei Zou, former chairman ADC Chandel. Ama in ahin sem lona pi pen hi akibet le, Chavangphai khopi hi ihet ma bang uvin, genthei hahsatna thohna, Naga Kuki ethnic clash aum lai in, aum jeh in, agam u achen thei talou ding jeh uvin Moreh a hung kichon lut uvin. Hiche a chu, hiche Chavangphai kho hi hung kiminsah ahi toh kilhon in, Pu Sesei in jong gentheina jouse ana thoh ahi tah jeh chun, ama jong ajal a jao ahi jeh in, agentheina ho chu agel ahile, athu keu hitalou in, la a jong semdoh in, phai ati, ageldoh jeh chun hiche la hi ahin sem ahi in, hijeh chun Pu Sesei chunga jong sangtah in kipah thu akisei in, chuteng le tuni nikho keima Pi Chinneivah Haokip in date 9 May 2021 nikho ni in, hiche official music video hi mipi japi het dingin hondohna kanei tai. COVID-19 lapi la hi Pu Sesei Zou, ex chairman ADC Chandel in asem ahin. Hichun tuni tarik 9 alha 5, kum 2021, Pathen ni, tuni nikhon, keima Paomang Haokip in mipi vet thei dingin pandohna kanei tai. Amasan, tunia hitabang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvahna ipe masa u ahi. Hiche official music video tunia online a release dei thei dinga kaum jeh in jong Pathen kathangvah in. Hijeh chun hiche online a ana ve, YouTube hihen lang, WhatsApp group a ana ve ho jouse nabonchauvin kangailutna chibai kahin bol uve. Hitabang tau hitin, tunia ki release ding hi ala khatna chu Chavangphai lapi ahin. Anina chu hile COVID-19 la ahin. Ani nia hi Pu Sesei Zou, former ADC chairman in asem ahin. Tuni khoa release in bol ding chu hile, Chavangphai lapi hi Pi Chinneivah, former ADC member Chandel in ahin release ding. Chulou teng le, COVID-19 la hi Pu Paomang Haokip, social worker, Chavangphai in ahin release ding ahin. Amasapen in la chungchang thu hi asempa Pu Sesei Zou in asem lona pen toh, chule ipi jeh a asem ham, chule koi ngai dinga asem ham ti ho chu hin sei intin, chuchu akichai chai teng le, Pi Chinneivah hung ding pei pei intin, ama in ala Chavangphai lapi chu release ahin bolpeh uvin tin, ama kichai chai le, kou sese ngai talouvin, Pu Paomang Haokip, social worker in COVID-19 la, Pu Paomang Haokip, Aban le, ala nina, Pu Sesei in asem, COVID-19 la hi, Pu Paomang Haokip in release hin bolpeh pei pei un tin, sot jong sot pon tin, hiche YouTube channel PB Media hung kilha ding ahin, ana ve cheh uvin lang, chuchu kichai teng le, USBA mite channel a hung ki release kit ding ahin. Mipi ho gamtin a um jousen ana vet uva, ka like, comment, subscribe nei bolpeh diuva, kahin tem le hetsah nahi uve. Kakipah e. Kalunggel a kabol le, hospital te jong ka vat pe tho chu. Koima chu sei jong hilou, keima kalunggel a vaccine khat hi a ta. A cameraman pa hung nai lou. Chineiva te in ahi e chulai. A program chu bu chomcha chu gel le hen. Chu chu nan sei lou le, a releasing, a la, a thusim chu chomcha kei ni seisah ngai lou ta. Sei ngai tete. Ni seisah lou le, hichi release bol teni chu gift khat khat pe le. Tuni chi release ka bol tai. No, su si ki mun no. Sum pe no chu pe a pa ham ka sum chu pe da pa ham thu thu ba pa pe na. Sei ham na. Mask ki tu na ki tu na le am sei. Ahin ta nang gel dan chu bol mo lo chu. Ti nam te. Conduct pan thu sei sa la den. Chom kim di ta sa. Chom ta sa sei di. Nang na sei ni na sei ni. Aman di. La ka ma su ne hong sao le na. Ni chu la masanga chu la ka chu one track na gop di. Ni si jong lo. Ni chu a program chu i khat dinga local channel dinga program pum pha jong le. Nang ni YouTube a upload na bol na chu na su chom thei chom su chom. Chom ta ta pa chom. Tua su. Ai ji program. Bol lo bi ta bol te ta su. Bol lo tin. Ma ong na sei diu chu. Ji a pha na bai hat ta chu chom ta. Chu ba chi ki ko ya ka pen ko. Nang pa su. Chom. Yo pen. Sei na. DSPC. Director Pauboi directing us now. Tuni khoa hi U Sese in a la sem ni release ka bol diu hin Covid jeh a hi, public kikou talou. Ina a release ding nu Pi Chineiva ina hi SOP jui hoi sela release ka bol diu hin. Tua hi ka kigon lai tau hi. PB Media lamkaina. Light va le hoilou pi chu camera. Setting, ready. We are ready to roll. Ni khat a Chavangphai, Chavangphai khat a chu um ve to. A book a chu. Ama Silver Jubilee a chu um ve to. Kei het dan a chu, more ong ni 1st December 91 a ka het. Cream ball toh U Se vang a kikihon tho yo a height hi. Khat khu Zakai hi jou jing. David toh Goliath ei jing e mani. Polio don don vang a hang chum lou. A white langa kisep. Tulai mini ho sa mini ho pick up ka ngai a. A gear jong gang na. Hiche lekha chu proof pen di chu na kum. Chavangphai lapi hi Pu Sese Zou, former ADC Chandel in asem ahi. Na, na. Tuni nikho tia hondohna kanei ati, chom nang. COVID-19 lockdown jeh in na. Lapi la dia program kisem sa sa na. Jong le lapi na mu tho tho diu le na hung kin ha le. Online. Chu conduct na sei di chu. Kei chu na release portion pa bou sei chu. Ipi thu tamtah sei. Hondohna kanei tai tile kichai tai. Mo a, kei chun Covid thu kei chun chi, Sese sem ahi ti pa chu themkhat highlight kabol le na. Hello, om ipi ti a. Asem hi pa cha na mi themkhat na sei le na. Ama na story chun kisei di tai a. Nei jong chuti bang hi mi encourage bol le sina, Chavangphai keu na ham tha ve ama na nei ti ho sina. Na nam si ti thei di lo na, speech house ke. Chavangphai a hi a chu Covid pa ni pi si. Ana sem ti di ta so ana. Ana sem. Chavangphai. Then, jam gen theina chu, kum tam, ana pa nau, pa bang nau. Ni ko ma hi ta, jam khat a chu na chai le. Ding ding lo ong, ai lo le, ya ma tong di ham, di ham mo chi. Tong, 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 tong. Tong, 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 he. Distance on phone le mask jong ngai kasah lou nasa, eh, kini kini. Distance on phone le jong hi video a, a su bu su. Ila tu tu. Single la kimu dia na. Nang su single la kimu dia mask, mask. Ngai lou. Adang wa bang tu su. Ila. Ti jia chu, jia chu kan to na chu mask, mask wa dia bol na. Bol lou te le lipstick sang ka ngai lou te. Ei lou te. Chu na ngai ong chu to sa te, chu to sa te. Kei hi ka boi dia, nangni tunia hi na. Clip na bol jio hin. Ama full te a che de ha. Ni ka ta. Sam tama. Ama sum ja su lu kai na ken phone a ka kichih na mai sin. Ama na lak lak su lu da lak lak a kikai to ya. Ken phone a ka bol ku. Ama hi. Album ma shooting na bol na. Monetize. Yo, ka bol ki hi, na ka bol sa hi. Bol ki tau ki ni lo ni bol. Ka bol ni. Din, din, din sa hi. Din sa pa, din sa pa, din din te. Ajan. Wireless lo. Wireless ka di lo ko. Miss Kimbo is here. Hi. A singer. And my great people, Apao and Akim is here. The rockers. Gospel rocker. Gospel cowboy. Gospel cowboy. Ilanga ding hon mask la do already. Ata hon ta pha le mask ki na. Namaste. Lockdown khat tah hi sung, lockdown system. Keima Paomang Haokip, keima Paomang, alongside XYZ na, si, lockdown khat tah hi tai. Ai, chu, zero ta, ka sen si, don non ya khat ta. Ka rehearsal bo. Ichi la, i nung lo ding hin, Pathen ta hen, na kichai na. Ahon lo di bou chu lo sei di. Hiche official music video. Music official music video. Official music video. Hiche official music video na. It is all. Ajo a chu ni hil dan jo official video na thi le tia chu ki press. Official video album na. Official video album. Official video album. Which one? Music jao ngai cho. Official music video. Music video. Official music video. Official, hiche official music video. Hiche official music video, Chavangphai Lapi hi, Pu Seseizo, former ADC Chandel in ana sem ahi in. Chairman na da hai. Chairman. Chairman ka na. Tuni tuni keima. Ya so ma ka ti to i ki hiang ne ku le. Music video hi Chavangphai Lapi ahin sem a Pu Seseizo, former chairman ADC Chandel. Ama in ahin sem lona pi pen hi akibet le, Chavangphai khopi hi ihet ma bang uvin genthei hahsatna thohna, Naga Kuki ethnic clash aum lai in, aum jeh in, agam u achen thei talou ding jeh uvin, Moreh a ahung kichon lut uvin. Hiche a chu, hiche Chavangphai kho hi hung kiminsah ahi toh kilhon in, Pu Sese in jong gentheina jouse ana thoh ahi tah jeh chun, ama jong ajal a jao ahi jeh in, agentheina ho chu agel ahile, athu keu hitalou in, la a jong semdoh in, phai ati, ageldoh jeh chun, hiche la hi ahin sem ahi in, hijeh chun, Pu Sese chunga jong sangtah in kipah thu akisei in, chuteng le tuni nikho keima Pi Chineivah Haokip in date 9 May 2021 nikho ni in, hiche official music video hi mipi japi het dingin hondohna kanei tai. Gori sang hoi lo mi thi chu. Amasan, tunia hitobang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvahna ipe masa u ahi. Hiche official music video tunia online a release dei thei dinga ka um jeh in jong Pathen ka thangvah in, hijeh chun hiche online a ana ve, YouTube hihen lang WhatsApp group a ana ve ho jouse nabonchauvin ka ngailutna chibai kahin bol uve. Hitobang Chavangphai in phat khat in galjamna, genthei hahsatna le molphouna tampi ana kithoh in, ahinla Pathen panpina jal in, Moreh khopi mun ahin kijon in, Chavangphai a hin settle hung kibol thei in, Silver Jubilee hung kimu tan ahile, Chavangphai Administrative Committee hon jong hiche hi Jubilee la jong hiding, Chavangphai lapi chukit jongle WhatsApp group a kona hiche official music video COVID-19 la release bol thei dinga i up jeh uvin, Pathen i thangvah uvin, chukit jongle hiche line a hin ve jouse Pakai Jesu Christa min in ka ngailutnau salam kahin bol uve. Hijongle achaina a, naosen peng masa jouse le gancha peng masa jouse ahin thisah chun alung anei in, Israel mite chu ahin lhadoh in, Egypt a konin Canaan ahin jon thei tauvin ahi. Hiche chu kagel in ahile, tunin gam minthang, vannoi leiset a gam minthang jouse. Report ti chu. Report na. Achu loi party ho kibol na. Ale, camera roll. Athau si. COVID-19 lapi la hi Pu Sese Zou, ex-chairman ADC Chandel in asem ahin. Hichun tuni tarik 9 alha 5, kum 2021, Pathen ni, tuni nikhon, keima Paomang Haokip in mipi vet thei dingin pandohna kanei tai. Akan le hon. Negro sa ki kan la ya tia. Mo sa ki kan chu, focus la tu. Okay. La tan. Lo na khasu, khasu la. Sia sa ki pa na. Okay, okay. Hitang na bol thei. Na. Tua hi Chavangphai lapi sem, akisem a asanu in release bol nu pun ahin silpi dei tai. Mipi hon khut beng u. Khut beng te. COVID-19 la asa pang Akim Mate in Pu Paomang pon asilpi e tua hi. Khut beng u. Apau and Akim Mate in la sempa hi pachatna ape hon ahi tua hi. Tunin, ipa ve. Tuchung COVID-19 la eisempiu Pu Sese Zou in ama ahin, hijeh chun keini asa kahung pan ahin. Kipa vetsahna in ponsil khat kahin silpeh u ahi. Mipin khut beh piu te. Abana Nu Kimboi Mate, wife of Paleng Chavangphai in. Kipa thilpeh. Phai lapi ahin sem hi Pu Sese Zou ama ahin. Ken kahin sa ahin, chuchu ken jong, hiche kipa vetsahna jal a chu ama in ahin sempeh jal a la kahin sa ahi jeh chun, kipa vetsahna in hiche kipa thilpeh, ponsil khat kahin silpeh nom e. Mipin khut beh piu te. Tua hi, Uvai in jong kipa vetsahna cha ahin luidoh ding. Ahin, ahin. Tuni program a hi chapang neo khat in lim ilah le leu he. Masa lin jong in lim alah he jachat lou ta. Sia Krimbo, PB Media, Moreh Khopi, Kuki singer. Bol thei mi jouse nei ama hi. Jail a lut kum. Khuding tha biang a keng to, ding pum a kivei kum. Nena jong kapu e ticket ve toi dan dan. Official music video, Chavangphai Lapi to COVID-19 releasing program chu kichai tan. Tuni khoa pan nasatah a la chu, oi Pu Pauboi, PB Media, also known as Krimbo, Moreh Krimbo Club a ama hi chairman ahin na. Akoma tou hi, ka u sei hin. Ve ka mo mo vin. David to Goliath pa kilou in. Chilanga hile Pi Chineiva. Ken Uva katin. Non Pi Chineiva nati vin. Ka loipa PB hi MDC ni kikah tau le. Ei dan nan tho tai la. Hung kipost sang o. Pau Rose ni nau chona he chivang hi. Thangle. S Lhingboi la. S Lhingboi la. Tokling chu ma. COVID-19 sate ni Apau and Akim, my neighbors, ken mai teni. Tulai tah hi, achoh lai tah on hi. Spek an be. Ala, Rajinikanth ke he chivang hi. Acha, acha. Amani hi, akilungtuh hon in la, hung sakhom hon in, hung kina ani le vang chu veng sung bui de. Hai, ti tau, crowd ho jouse. Ka pa boi. Chai Kim boi hin. Chai aloi pa Paleng. Chi Ginjama. New Year apat kisim thai ta, ping thai ta ma. Mo va va ta lo. Aji nei di bou ka hol tua hi. Aji di ka hol lai tau hi. Chila hi, Chavangphai te sikhar so tha pa ti ve. Oi, pa pa ma hi. Hi ngu chona. Oh. Khatvei langa asei mo keu thi ipi ta, ipi ta tiu chu thi chi che. Coin bol pa, dialogue coin bol pa, Pu Paomang tunia la release nge bol pi pau hi o. Moreh khopi a, akisa chavei. Chapang kum lhinglou, gari tol. Numei jat dang toh vadung lah, gamlah kimu hon. Pu Paomang hin thi chi che a vei ta na jep diu e a. Dinam Paleng kasei chu. Ahi na hi. Kei a monetize kibol lou hi nanga khu. Monetize kibol. Lhakhat le ama hi nuisat to, 50K subscriber hin tin. Amu hi kum khat le na, dollar a khu $25,000 hin, ei sum a hi lakh 15 vel kai doh ji chu. Wow. Ama na mu thei lam kei jong kan bol ta chu. Nei support vang. Monetize in bol katin na. Lakh kan kai doh doh chu mi na lai rock diu jing chu. Rupees a ya jing na ti na. Rupees a. Chi chu kan ji a, chi lai chu WhatsApp um ngai lou. Ni he na, phone a, ai khat ding chi, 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 chi. A ji di jouse, a koi jouse chu kan si thu na. Hai na. La hi ka sa pei lou chu. A, mi jong ding la sa pei lou. Ngai chu. La hi na ka sa nom lou chu ke. Ipi ha. Hostel a kom lai a jong. Hoi na. Hoi na. Ka kichai tauvin, tuhin in lang ka kile jut tauvin ahi. La releasing over. We are going back to our homes. That is PB Media. Dolhingtang ka kichai tauve. Kitim jong hung da ta ni. Ai, hoi na kisil kit tam. Ka hol mo na hi na hi. Dami kinga bol bol da. Kai pi chi nei va ten ka dalha va. Kain, kain a kichi diu tai. Sara dan hi tuni ha pa bai su mun hi bol ti nan tai. Nei ka chi dit na bol fa kion thano. Na chi. Kion na thano. Chi pi chi nei va te in ahi. Hai, achung lang kimu jou tapoi. Chu Kim Boy. Chu kan sei ma. Hi nge. Pi chi nei va. Pi chi nei va activities. Pi chi nei va's activities and humanitarian assistance within 17 Moreh A during COVID-19 lockdown. And here's another one. Management of COVID-19 quarantine centers within Moreh block. Hiche Iron Lady of Moreh in a social work bolna lim ho ahi. Ama helou ka kap ve. Ai, ka buddy Lawrence jong ka mu e, chahun Lorenzo is also there in the picture. Social activities done by Pi Chineva, former ADC member, Chandel. Distribution of face masks, poster campaign and distribution of aid within the town. This is their home. Ei, ka loi teni dalhau ta mo. Lhai tange, lhai tange. Bu ne thi vai nu. Nam ta vin. Ka thi tange. Auto a tou nu ang chu mel a hoi in ahi, ahi. In via now. Hai, tu ta ka ve. Paleng, do aloi ho, bye bye. Thi chi chia, ki ol vei tau te. Nam vo, bye bye. Bye bye.